Landspítali býr sig undir holskeflu nýrra smita vegna Omikron afbreiðisins. Yfir 1100 koronaveiru smit hafa greinst undanfarna viku. Reynt að halda Alþingi starfhæfu þótt að minnsta kosti 6 þingmenn hafi greinst smitaðir af COVID, einn úr Samfylkingu og allur þingflokkur Viðreisnar. Í síðustu viku voru haldin jólaboð og jólahlaðborð í þinginu. Fyrirhuguðum bólusetningum barna var mótmælt með friðargöngu í dag. Skipuleggjendur telja að verið sé að tefla á tæpasta vað með heilsu barna. Ríkið áfrýjar ekki niðurstöðu Landsréttar í Geirfinnsmálinu. Forsætisráðherra vonar að Ísland upplifi aldrei aftur mál í líkingu við þetta sakamál og meðferð þess. Ár er í dag, liðið síðan stór aurskriða féll á Seyðisfjörð og jafnaði 10 hús við jörðu. Seyðfirðingar kveiktu ljós við eina tréð sem eftir stendur á skriðusvæðinu. Gott kvöld. Landspítali býr sig undir nýja holskeflu koronaveiru smita í kjölfar útbreiðslu Omikron afbreiðisins. Yfir 1100 smit hafa nú greinst á einni viku og fjölga hefur þurft starfsfólki á COVID-göngudeild spítalans. Yfirlæknir á deildinni segir að flestir hinna smituðu séu með væg einkenni. Undanfarna viku hafa samtals greinst 1145 koronaveiru smita á landamærunum og innanlands. Og þessari fjölgun smita fylgir aukið álag á COVID-göngudeildina hér á Landspítalanum. Við höfum þurft að fjölga starfsfólki, en það er samt jákvætt að enn sem komið að þá hefur ekki verið aukning í sem sagt, fjölda þeirra sem hafa veikst alvarlega. Nú liggja 11 á Landspítala með COVID-19. Þegar nýgengi innlagna frá mánaðamótum skoðað, sést að óbólusettir eru hlutfallslega miklu meiri hluta, en nýgengi þeirra innlagna nú 64 sinnum meira en hjá fólki sem full bólusett með örvunaskammt. Sama minnstur má sjá þegar nýgengi smita skoðað, en nýgengi smita hjá fólki sem ekki full bólusett 11 sinnum hærra en hjá fólki sem full bólusett með örvun. Runólu segir að flestir þeirra sem nú séu í umsjá COVID-göngudeildar séu með væg einkenni en alltaf séu einhverjir sem þurfa á sérhæfðri meðferð að halda. Með tilkomu Omikron afbreiðisins að þá náttúrulega má búast við stóraukna fjölda smita í samfélaginu á næstu vikum ef horft til reynslu annarra þjóða. Þannig að við verðum að búa okkur undir það og sú vinna hafin. Hvernig búið okkur undir það? Ja, við verðum að gera ráð fyrir því að það verði aukið álag á COVID-göngudeildinni, það verði aukin fjöldi innlagna. Þannig að það hins vegar er gríðarlegt átaksverkefni að bregðast við því vegna þess að það mikið álag á sjúkrahúsinu af ýmsum ástæðum. Ég meina það er mikið af veikindum af öðrum toga og lítið legurými. Þannig að við þurfum að skapa aukin fjölda legurýma til að geta brugðist við og það verðum við að gera í samráði við heilbrigðis yfirvöld. Sumir vinnustæðir hafa farið illa út úr faraldrinum og nýjasta dæmið sjálft Alþingi Íslendinga. Minnst 6 þingmenn hafa greinst með COVID, einn úr Samfylkingu og allir þingmenn Viðreisnar. Starfsmenn flokksins hafa líka greinst með smit. Forseti Alþingis ætlar að funda með þingflokksformönnum á morgun til að fara yfir komandi vinnuviku. Vinnudagarnir hafa verið langir á Alþingi að undanförnu því afgreiða þar fjárlagafrumvarpið fyrir áramót og fjallum breytingar á stjórnarráðinu. Unnið var skemur á þriðjudaginn var því þá héldu þingflokkarnir jólaboð sín. Skrifstofa Alþingis mæltist til þess að flokkarnir sleftu venjulegum hlaðborðum en veldu heldur að matur væri borin fram. Boðin voru haldin í heimahúsum eða í lokuðum sölum á veitingahúsum. Flokkur fólksins ákvaða fresta sínu jólaboði og fréttastofu ekki kunnugt hvort þingmennirnir tveir í miðflokknum héldu jólagleði sína á þriðjudaginn. Í hádeginu á fimmtudag var boðið upp á jólahlaðborði í mötuneyti þingsins og í gær greindust fyrstu smitin. Fjöldi þingmanna hefur farið í hraðpróf eða PCR-próf í gær og í dag. Smitrakning í gangi og síðdegis dag höfðu alþingismenn ekki fengið sérstök fyrirmælum að fara í sóttkví þar sem enn var verið að bíða eftir niðurstöðum úr fjölda prófa. Hver og einn hefur verið beðin að vera á varðbergi, sérstaklega þeir sem hafa verið í nánum samskiptum við einhver þeirra sem greinst hefur með smit. Tölur síðustu tveggja daga þá innan við 40% af þeim sem að er að greinast í sóttkví.
segir okkur bara að smitið er út allt og Alþingi bara vinnustaðar eins og svo fjölda margir aðrir sem að er að lenda í því að fá núna smitinn og við sjáum bara hvernig þetta getur gerst. Þetta gerist eldsnöggt og kemur aftan að fólki. Og það bara mjög víða að meina fólk bara setja þétt sama þegar þeir eru að borða og þetta þá ekki með grímur meðan þeir eru að því og heldur ekki fjarlæðinni á meðan og við sjáum líka bara alla viðburðin og allt sem í gangi. Samfélagið bara á iði núna og þetta það sem getur þá gerst þegar það að það stingir sig svona niður og komi illa við heilu vinnustaðina. Sigmar Guðmundsson, einn þingmanna Viðreisnar, dvelur nú á sóttkvíarhóteli í Reykjavík í vonum að fjölskyldan sleppi. Svo færi ég mig yfir í íbúð eftir helgi og verð þá jólin í þeirri íbúð, þannig að það fer svona kannski aðeins, það verður rýmra mann þar heldur en hér. Þegar maður eiginlega bara svona aðeins að átta sig á því hvað þetta glatað upp á jólin og samverustundina yfir jólin. Sko. Þetta er náttúrulega mjög leiðilegt fyrir þau að hérna finna það að þetta geti farið svona sko. Svo bara, þú veist, ég meina við verðum örugglega bara saman á Skype og eitthvað svona sko, notum bara fjarfundabúnað og annað en það eru auðvitað ekki það sama og bara venjulega samvera. Kalla þar varaþingmenn inn fyrir alla þingmenn Viðreisnar og segir Sigmar að þau muni aðstoða þau við að taka við keflinu. Þetta kemur náttúrulega bara rosa óvænt upp. Gerist með litlum fyrirvara og það eru þetta alþekkt að hérna þingflokkar kallinn varamenn en ég ekki viss að það sé mörg fordæmi fyrir því að þeir fari svona margir inn og svona stuttum tíma. Það eru þetta bara þannig að það ekkert eðlilegt í þessu COVID-ástandi. Hingað komin Ragna Árnadóttir, skrifstofu stjóri Alþingis. Ragna, hefurðu frétt af einhverjum fleiri smitum og hvernig hefurðu smitrakning gengið? Sko, það hafa fjölmargir einstaklingar, þingmenn og starfsfólk farið í PCR-próf í dag og eru fara líka morgun. Og enn sem komir hef ég ekki frétt af því að neitt hafi greinst jákvæður til viðbótar við þau sem þú nefndir. Hefur fengið eitthvað af neikvæðum niðurstöðum sem náttúrulega bara gleðilegt. Maður bara verið ægilega kátur í hverskið sem kemur neikvæð niðurstaða. En smitrakningin, hún gengur ágætlega, það reynda mjög mikið að gera hjá smitrakningunni, þannig að við erum aðstoða við að reyna að kortleggja hlutina sem best, þannig að það má búast við því að það liggi ekki alveg fyrir strax, mögulega, ég veit ekki, á morgun, annarkvöld eða mandagsmorgun, ég er ekki alveg viss, en vonandi bara sem fyrst. Er hætti því að margir lendi í sóttkví? Ég bara get ekki sagt til það, en einhverjir, það má alveg búast við því að einhverjir lendi í sóttkví og hérna, já, það náttúrulega hlýtur að vera þegar einhverjir komnir í sóttkví og einhverjir til viðbótar, þannig að það má alveg búast við því, já, sem eru auðvitað óskaplega, já, erfitt svona rétt fyrir jólin. Hvernig sérðu fyrir þér að næsta vika verði í þinginu? Já, það þarf alltaf að koma í ljós. Það er sem sagt hægt að halda nefndafundi í gegnum fjarfundabúnað en nú er það þannig að það er ekki hægt að halda þingfundi í gegnum fjarfundabúnað þannig að það verður þá líklegast að kalla inn eitthvað af varamönnum til þess að geta haldið þingfundi og þannig að þingi haldist starfhæft. Áttu vonaði að það verði þá jafnvel fleiri varaþingmenn en oft áður? Ég bara get ekki alveg sagt til það, en einhver slatti af þingmönnum verður, varaþingmönnum verður væntanlega á staðnum, en hversu margir er bara ómögulegt að segja til Akkurat, þakka að kærlega fyrir það, Ragna, en í dag þá ræddum við Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra og hún sagði að það hefði ekki komið sér á óvart að COVID hafi náð að læða sér inn í þingsali og segir hún verkefni núna að vera að halda þinginu starfandi þrátt fyrir ástandið. Katrín Jakobsdóttir segir Alþingi hafa reynslu af því að starfa við óhefðbundnar aðstæður. Hún ítrekar mikilvægi þess að allir geri sitt besta til að gæta sóttvörnum og sína varkárni. Forsætisráðherra er reglulega í hraðprófum eins og margir landsmenn. Síðan verður það þetta bara okkar verkefni að viðhalda þingstörfunum þrátt fyrir þessa stöðu og það liggur fyrir að nefndafundir verða haldnir með fjarfundabúnaði núna. Hvað sjálfa þingfundina varðar, þá höfum við þetta ákveðna reynslu frá fyrirstegum faraldurs, þannig að ég vænti þess að við byggjum á henni. Mættir þú í jólahlaðborðið sem að væntanlega gerði marga veika? Ég mætti reyndar ekki í jólahlaðborðið í síðustu viku, þannig að kannski sem betur fer bara. Katrín segir að vissulega hafi COVID-faraldurinn áhrif á líf allra landsmanna. Hennar fjölskylda sé þar ekki undanskilin. Þetta eru þetta svo nær okkur og ég náttúrulega á börn og sum þeirra hafa lent í sóttkví oftar en einu sinni þannig að þetta eru þetta oft búið að vera ansi nærri og auðvitað hefur þetta áhrif á okkur
á vinnustaðnum Alþingi þegar þetta kemur upp. Þetta setur alveg, ég vænti þess að þetta muni setja svip sinn á þingstörfin í næstu viku. Mitt í COVID-amstrinu fékk forsætisráðherra andlegan glaðning á tröppum stjórnarráðsins. Þar var Karlakór Reykjavíkur á ferðum miðbæinn. En það er ekki allir sem eru tilbúnir til þess að fara á hnén yfir stefnu stjórnvalda í faraldrinum og í dag var farin svokölluð friðarganga til að vekja málst á athygli og málstað þeirra sem að efast bólusetningar barna. Þannig að við erum bara hér komin með fullt af spurningum, meðal annars hvers vegna á að fara að sprauta börn með tilverunefni sem hefur ekki verið rannsakað. Á spjöldum sem fólk bar við mótmælin var efasemdum lýst yfir árangur og sóttvarnaaðgerðum stjórnvalda og að þær skertu frelsi fólks og mannréttindi. Svo við höfum áhyggjur, við erum venjulegt fólk, foreldrar, ömmur, afar, frænkur sem að bæði höfum þessa spurninga fyrir okkur sjálf og svo þetta bara alla aðra. Margir þeirra sem voru samankomnir við stjórnarráðið létu ljósa áhyggjur af áhrifum bóluefnanna á börn. Þetta er tilraunastarf fyrir börn sem eins og sagði eru í vexti og þroska. Og þau verða ekkit veik nema lítið og það skiljum við ekki af hverju að vera að setja að taka áhættu með þau. En nú sína tölur að þeir sem eru bólusettir þeir veikjast, já, smita síður og veikjast síður, hvað vil ég segja við því? Við erum að tala börn núna, við erum ekki að tala fullorðna fólki, við erum ekki áhersla á börnin, að þau eru kannski að smitast, já, veikjast pínulítið, engin ástæð til að sprauta þau með tilraunefni sem hefur ekki verið rannsakað. Og þá förum við út fyrir landsteinana. Metfjöldi koronaveiru smita greindist í mörgum Evrópuríkjum í gær og víða hefur verið gripið til hertra sóttvarnaraðgerða. Aldrei hafa fleiri legið á spítala í Noregi vegna veirunar en nú. Faraldurinn í miklum vexti víða í Evrópu. Rúmlega 90.000 smit hafa greinst í Bretlandi þar sem afi degi. Þar af 10.000 af ómikron afbreiðinu. So all of the meetings that we've attended in so far as the network is concerned where modeling is taking place. The message is clear that this looks like it's the calm before the storm. Initially it was all hands on deck, everyone was full of energy, but as the time's gone on it seems like there's no ending to it. Í dag tóku gildi hertar sóttvarnareglur í Frakklandi. Það sem komur fólks til landsins frá Bretlandi voru til að mynda verulega takmarkaðar og skapaðist umferðar öngþveiti í borginni Dover við Ermasund seint í gær, þar sem fólk reyndi að komast yfir landamærin fyrir jólin. Þá ætla frakkar að beita bólusetningar vottorðum í meira mæli á nýju ári. Parce que il n'est pas admissible que le refus de quelques millions de Français de se faire vacciner mette en risque la vie de tout un pays. Írar, Ítalir, Grikkir, Portugalir og Danir hafa einnig kynnt hertar sóttvarnareglur. Norsk heilbrigðis yfirvöld sögðu í dag öllu máli skipta að láta bólusetja sig, en 383 eru nú á spítala vegna COVID þar í landi. Við erum jo í uppadstigende kurve, det har ikke vært så mange tidligere, og så kommer jo det i tillegg til at vi har mer enn 30 andre intensivpasienter i dag som ikke er COVID. Jeg husker veldig godt når vi startet, så sa vi at nå må vi være litt rolig, vi skal ikke løpe sprint, vi må ha et maraton, men vi trodde ikke vi skulle ha 5 maraton løpet etter andre, og det merkes nå. Forsætisráðherra fagnar niðurstöðu Landsréttar í Geirfinnsmálinu og segir ríkið ekki munu áfrýja dómnum. Atburðarás í kringum málið sé ótrúleg og ráðherra vonast til að Ísland muni aldrei upplifa eitthvað þessu líkt á ný. Landsréttur dæmdi íslenska ríkið til að greiða Kristjáni Viðari Júlíussyni 350 milljónir króna í miskabætur vegna Guðmundar og Geirfinnsmálsins. Það eru hæstu bætur sem dæmdar hafa verið í máli sem þessu. Bætur til Guðjón Skarphéðinssonar voru einnig hækkaðar. En bótakröfu dánarbús Tryggva Rúnars Leifssonar var vísað frá dómi. Ég fagna því að dómsorð fallið. Eftir að fyrri dómur féll fyrir 3 árum, þá auðvitað fórum við stjórnvöld í það verkefni að bjóða bætur og biðjast afsökunar á framgöngu ríkisvaldsins í þessu máli sem auðvitað hefur verið gríðarlega erfitt fyrir þessa einstaklinga þeirra fjölskyldur. Og raunar bara varpað skugga samfélagið allt. Framkvæmdavaldið taldi sér ekki fært á sínum tíma til að fara hærri í sínum bótum, enda kemur þá daginn að dómsorðið felur í sér hæstu miskabætur sem hafa verið dæmdar á Íslandi.
En ég fagna því að þetta liggi fyrir og ég vona að þetta geti verið hluti af bara lúkningu þessa máls að minnsta kosti fyrir þessa einstaklinga sem ég hluti eiga. Hyggst ríkið áfríða þessum dómi? Nei, ríkið mun ekki áfríða þessum dómi. Þremenningarnir voru ásamt Sævari Síselski og Alberti Klan Skaftasinni sýknaðir í málinu í sögulegum dómi Hæstaréttar fyrir 3 árum eftir að hafa setið lengi í fangelsi. Seyðfirðingar minntust þess í dag að ár er liðið frá því að stór aurskriða féll á bæinn. Þakklæti er fólki í ofarlegu huga enda þykir mildi að ekkert manntjón hafi orðið. 3, 2, 1. Við erum að minnast þess að það er ár síðan stóra skriðan féll á Seyðisfirði. Ákveðum að minnast þess hérna við tré sem er á baku okkur, sem er eina tré sem stendur hérna beint og fínt eftir hamfarirnar. Við erum náttúrulega þakklátt fyrir það ekki fór verr en fór og engin fórst og það var mikið fólki á staðnum sem að hefði getað slasast eða dáið. Það gerðist ekki. Sko, hugmyndið var svo að eftir að skriðan féll þá hérna ætla ég að gera einhverja verk til þess að minnast öll 10 húsi sem fjalli í skriðunni í fyrra. Margir hafa sett einmittin á vefsíðu í dag svona eitthvað hvernig þetta var fyrir ári síðan og flestir tala þetta myrkur sem að var og voru ótrúlega myrkir dagar hann í aðdragandum að þessari stóru skriðu út af þessum hamfara rigningum sem voru búin að vera dögum saman. En flestir tala þetta þakklæti og að horfa björtum augum fram á veginn og þetta bara magnaðar samfélag sem við fáum að vera hluti af sem að rísu upp aftur. Eldgosinu í Geldingadölum er lokið og hafa sérfræðingar nú lýst því formlega yfir. Engu að síður er órói í iðrum jarðar. Hvergi á landinu er betur fylgst með eldstöðum en á Reykjanesinu. Skepnan þar er vöknuð af djúpum svefni. Svæðið er virt, segja sérfræðingar. Ég þarf að segja að eldgosinu hafi lokið 18. september fyrir 3 mánuðum síðan. Þá í rauninni kom svona síðasta gusan og svo bara hætti það mjög skyndilega. Við bjuggumst alveg við því eitthvað meira geti komið en það gerðist ekki. Nú eru liðnir þessi 3 mánuðir og við setjum svona enda fútinn við hérna, þetta gos. En svo er bara spurning hvað gerist næst. Það sem við sjáum núna er að það er þensla á svæðinu. Þannig að við vitum að kvika er að safnast þarna fyrir. Og það er bara spurning hvort að það endi í öðru eldgosi eða hvað sko. Kristín segir geta verið erfitt að úrskurða að ekki komi meira úr hverju gosi. Holuhraun hafi verið mun fyrirsjáanlegra en eldgosið í Geldingadölum. 6 eldstöðvarkerfi eru á Reykjanesi. Þéttasta mælinett jarðhræringa á landinu er á Reykjanesskaganum. Það er orðið jólalegt í smábátahöfninni í Sandgerðisbót á Akureyri, þar sem trillukarlarnir keppast við að skreita bátana sína. Þeir segja það smitandi að skreita og þegar einn byrji þá fylgi hinir fast á eftir. Það er fastur liður hjá mörgum að skreita bátinn sinn með ljósaseríu og aðöndinni. Og þegar hortir eru bátana í Sandgerðisbót er greinilegt að þar finnst trillukarlunum skipta máli að hafa bátana sína vel skreita. Já, mér finnst það og nokkurnu hérna í viðbútt allavegna. Það fjölgar alltaf bátunni hérna, við erum þeirra hverju ári sem að setja seríur. Það sem að gefur jólasvipinn, sko. Þannig að höfnin verður fallegri? Já, og svo að hún fer hérna aðeins frá og keirir hérna með fram, það er svona skemmtilegt að horfa yfir þetta. Svona skemmtileg hefð. Og það er eiginlega spegislegt og sjór og kannski enn fallegra þess vegna? Já. Þetta er alveg yndislegur staður á þessum tíma sko. Og hérna eru cirka 150 bátar og verbúðunar eru hérna 50 og þetta eru svona allt saman, við erum svona síð miðaldra kallar sem eru hérna og þetta er mjög gott samfélag. Þannig að það er ekki nema gaman að þessu og svo erum við hérna að skreita verbúðunar líka. Já, menn láti ekki bátana duga? Nei, það voru að setja seríur á allt sem mögulegt er. Það er svo merkilegt með það líka að þegar einn byrjar að skreita, þá er jólaskrautir svona svolítið smitandi, jafnvel meira en COVID, sko. Því að það kom alltaf fleiri og fleiri og auðvitað finnst okkur í svartasta skammdeginu, sérstaklega þegar lítið snjór. Fallegt að hafa svona
skreitt í kringum okkur. Og frá Akureyri förum við til Úkraínu. Því það fátt sem kemur manni jafn mikið jólaskap og góð salíbuna niður Sleðabrekku. Þetta vita elli lífeyrisþegar í úkraínsku borginni Ternopil sem þáðu boðum að þeytast niður brekkur á uppblásnum belgjum á dögunum. Þetta annað árið í röð sem stjórnvöld í Ternopil borgi vesturhluta Úkraínu skipuleggja nokkurs konar sleðaferðir fyrir ellilífeyrisþega á svæðinu. Професійний тюпрокатник, в якому пластикове дно, тут ПВХ матеріал дуже міцний, всередині надувна камера, шворка, за яку тягнем тюб вперед, наверх, і дві ручки, за які тримаємося, коли спускаємося вниз. В дитинстві ми кожен раз каталися, у нас така була довга гірка. Verkefnið þykir hafa haft góð áhrif á andlega líðan eldri borgaranna. Плануємо ще, мабуть, до зими, до кінця зими організувати неодноразові такі заходи для наших відвідувачів. Во-первых, настроєння улучшається, адреналінчик піднімається, і взагалі жити хочеться далі, хоч би і на пенсії. Жила в селі і брали сани великі, і отак каталися. Це з'їхала раз, це враження не передати. Það viðrar líklega ekki til sleðaferða á suðvesturhorni landsins á morgun. Það verður suðlæg átt 3-10 metrar og súld eða rigning með köflum landið sunnan og vestanvert en að mestu bjart norðaustan til. Hiti víða 2-7 stig. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. 5 af 6 leikjum dagsins í ensku úrvalsdeildinni fótbolta var frestað í dag vegna smita í herbúðum liðanna. Aðeins leikur Leeds og Arsenal fór fram. Noregur komst í gærkvöldi í úrslitaleik heimsmeistaramóts kvenna í handbolta. Þórir Hergeirsson stýrir norska liðinu í 10. sinn í úrslitaleik stórmóts á morgun. Og Keflavík og FH í efstu sætum úrvalsdeildina í körfubolta og handbolta fyrir jólin. Þetta á sitt hvað fleira í íþróttum hér handan hotsins. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Landspítali býr sig undir holskeflu nýra smita vegna omikron afbreiðisins. Yfir 1100 koronaveirusmit hafa greinst undanfarna viku. Reynt að halda alþingi starfhæfu þó að minnstakosti 6 þingmenn hafi greinst smitaðir af COVID, einn úr samfylkingu og allur þingflokkur viðreisnar. Í síðustu viku voru haldin jólaboð og jólahlaðborð í þinginu. Fyrirhuguðum bólusetningum barna var mótmælt með friðargöngu í dag. Skipuleggjendur telja verið sé að tefla á tæpasta vað með heilsu barna. Ríkið áfrýjar ekki niðurstöðu landsréttar í Geirfinnsmálinu. Forsætisráðherra vonar að Ísland upplifi aldrei aftur mál í líkingu við þetta sakamál og meðferð þess. Árið í dag liðið síðan stór aurskriða féll á Seyðisfjörð og jafnaði 10 hús við jörðu. Seyðfirðingar kveiktu ljós við eina tréð sem eftir stendur á skriðusvæðinu. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á rúf appið en þessum fréttatíma lokið. Verðið sæl.